Dison sian punguan naposo Toga Sihombing Pekanbaru. Di ma di na ro gokhon dohot joujou ni abang nami, Abang Sabam Arbi Silaban, nang dohot angkang boru nami dison. On ma hami na ro sian naposo Toga Sihombing Pekanbaru, tung torop so sadia hami na ro. Torop do hita memang i Pekanbaru, alai ala mangida partingkian dohot kondisi, on ma hami na ro. Jala dison tong on do diboan hami songon ulos sitorop rambu. Molo hata ni ulos on, molo na matua do mandokkon, ianggo ulos on holan mangulosi dagingmuna do. Alai na mangulosi tondimuna, i ma Amanta na martua Debata. Tung dipasahat hami pe annon ulos on, ndang na diuloshon hami, alai dilompit hami do annon abang da, dangka. Jala dison dipatupa hami do tongon muse tarsongon na tabaen. Songon na biasa i ma anggaran dasar. Molo hata ni anggaran dasar on abang, ala sian hita do laho tu hita, dipasahat hami ma tu hamuna annon, unang ida hamuna sian godangna, alai ida hamuna ma sian las ni rohanami na pasahathon. Nang songon i pe di parrumatanggaonmuna di bagasan partingkian on abang dohot angkang, sai anggiat ma tutu ditumpahi Amanta na martua Debata ma parrumatanggaonmuna, sahat ma hamuna songon hata ni natuatua, asa tubuan laklak ma inna tubuan singkoru, tubuan anak tubuan boru ma hamuna, jala i ma donganmuna sahat tu na saur matua, sahat tu na marnini marnona. Jala songon hata na niboan nami di bagasan sadari on, asa sititi ma inna sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung so sadia na boi tarpasahat hami sian naposo Toga Sihombing Pekanbaru, sai godang ma pinasuna. Emma tutu. Nuaeng pe andorang so manjalo gondang jala tapasahat, tapasahat ma jo tu amangborunta ate. Songon i ma di hamuna. Parjolo ma hami, maksudhu songon on do, tulang, kan? Asa sekaligus do hita manjalo gondang, las disi ma tajalo gondangta. Jadi pasahat hami ma tu hamu. Iya, gabe ma jala horas. Jadi mauliate ma tutu di Tuhan, nang mauliate ma di hita saluhutna di punguanta, punguan ni las ni roha. Parjolo sahali marsantabi hami tu hamuna saluhutna amang inang, songon hata ni na matua, asa tangan do i na botohon, ujungna i do inna jari-jari, jari-jari na sampulu, ganjangna i marsiganjangi. Jumolo ma di hami marsantabi tu hamuna amang inang, amanta raja nang inanta soripada, natuatua ni huta na dapoton hami di huta on, tarlumobi ma bapanami Toga Simamora na adong di huta on. Songon i ma dohot hamuna amangborunami. Molo adong hatanami na sala, pamerengannami na sala dohot panortorannami, jumolo ma nian hami marsantabi, sampulu jari-jari pasampulusadahon simanjujung, unduk ma i pasampuluduahon partondiannami tu Amanta na martua Debata. Di hamuna raja ni amangborunami, tutu di ari-ari naung salpu sahat do gokhon dohot joujoumuna, jumpang ma songon hata ni natuatua, gokhon do inna sipaimaon, joujou do inna sialusan. Nunga tutu sahat hami naposo ni Toga Simamora sian kota Pekanbaru, di gokhon dohot joujoumuna i, marhite ulaonta on, di hamuna na manjalo parbagasan pasupasu na sian Tuhan i. Dison amangboru, ro do hami tulangmuna molo di punguanta. Jadi saonari sahat ma di hamuna, hami ma na manjalo amangboru, tu hamuna amangboru. Jala tangiangnami tu Amanta na martua Debata marhite ulaonta on, anggiat ma tu joloan ni ari lam tamba ma pasupasu di keluarga kecilmuna. Lam tamba ma bisuk mangulahon angka na denggan i na mamungka keluarga na baru. Jala tangiangnami tu Amanta na martua Debata, asa jumpang ma songon hata ni natuatua, asa buni ni giringgiring ma inna buni ni ostaosta, hatop ma hamu mangiringiring jala mangompaompa. Emma tutu. Dison pe amangboru, dipatupa hami do tarsongon ADRT, suang songon i ulos na ganjang sitorop rambu. Unang bereng hamu sian sude na boi tarbaen hami, bereng hamu ma sian ias ni rohanami. Tarsingot ulosta on amangboru, holan cendramata do on na boi pasahat hami tu hamuna. Asa ma tu joloan ni ari ganjang ma barita na uli, barita na denggan, songon ganjang ni ulos on. Jala begeon ma torop pinomparmuna, anak dohot boru, songon torop ni rambu ni ulos on. Hata ni na boan hami tu hamuna amangborunami, pasahatonnami ma songon hata ni na matua. Asa lima ma inna taganing, paonomhon ogung bolon, dua ma nang inna palupaluna. Otik so sadia na boi tarpatupa hami, sai Tuhanta Debata ma na manggohi angka pinasuna. Emma tutu. Asa pinatingka ni ujur inna di topi ni tapian, manang tu dia pe hamu mangalangka keluarga kecilmuna, sai tusi ma dapotan angka parsaulian. Emma tutu. Asa sahat ma inna saha ni solu, sahat ma tu bontean, sahat ma nang tu Tigaras. Sahat ma keluarga kecilmuna leleng mangolu didongani Tuhan, jala sahat ma tu panggabean, jala sahat ma tu parhorasan. Boti ma sian hami, siboan boti ma hami raja nami. Gabe ma jala horas. Ala naung sahat do hata tong sian naposo Toga Simamora. Nuaeng amang parande nami. Gabe ma, gabe. Gabe ma. Amang pande nami. Oh. Gabe. Molo diingot hami adong do musik ni favorit ni abang nami on. Baen hamu na jauh biasana jalbi-jalbi. Hei, hei, jalbi-jalbi. I do, jalbi-jalbi, iya. Jalbi-jalbi do marinna Gustavo Lima, arwangki mangido Gustavo Lima, inna. Sekalian ma baen hamu na pande nami. Oh, dua ma deh. Oke, mauliate. Ya, bersama Jalbi Jalbi. Wuh!